Todos deseamos ser deseables. Pero, ¿qué dirías si te mencionara que puedes lograrlo en silencio? Así es, exploraremos cómo cultivar hábitos que te harán socialmente atractivos sin pronunciar una palabra. Y no solo eso, lo haremos desde un enfoque estoico. Por lo tanto, si estás dispuesto a descubrir cómo ser más atractivo de una manera calmada y poderosa, continúa leyendo. El estoicismo es una antigua filosofía que se centra en vivir en armonía con la naturaleza y aceptar lo que no podemos modificar. Se trata de fortaleza interior, autocontrol y sabiduría, y estos conceptos pueden ser increíblemente efectivos en el ámbito de la atracción, porque seamos sinceros, la atracción no se basa solo en la apariencia, sino también en cómo actúas y en tu percepción de ti mismo. Vamos a desglosar esto en varios hábitos concretos que te ayudarán a ser más atractivo en silencio. Discutiremos temas como la confianza, la serenidad, la presencia, entre otros. Cada uno de estos hábitos estará profundamente conectado con los principios estoicos, y te compartiré citas de pensadores célebres que apoyan cada aspecto. De este modo, no solo aprenderás a ser más atractivo, sino que también te adentrarás en una filosofía que tiene el poder de transformar tu vida. Así que prepárate, porque nos embarcaremos en un camino que mejorará tu atractivo y te convertirá en una persona superior. Antes de seguir, te agradecería que le dieras un like a este vídeo para que llegue a un mayor número de personas. Si deseas estar al tanto de mis próximos vídeos, suscríbete y activa la notificación. Comenzamos con el primer hábito, que es la confianza, una de las características más cautivadoras que una persona puede poseer. Lo más interesante es que no es necesario pronunciar una palabra para demostrarla. Pensemos en lo que expresó Marco Aurelio, uno de los destacados filósofos estoicos. La calma perfecta radica en el adecuado orden de la mente en tu propio dominio. Esta cita nos recuerda que la verdadera confianza brota de nuestro interior, de tener una mente serena y equilibrada. Así que, ¿cómo cultivamos esta confianza desde la visión estoica? Primero, debemos reconocer que la confianza no implica saber todo o ser el mejor en cada área, sino se refiere a estar a gusto contigo mismo y aceptar tus propias cualidades y limitaciones. Un hábito que puedes practicar es la meditación diaria. No es necesario dedicar horas, solo unos minutos al día pueden hacer una gran diferencia. La meditación facilita la conexión contigo mismo, apacigua tu mente y permite alcanzar esa paz interna que Marco Aurelio mencionaba. Con el tiempo, notarás que te sientes más seguro y relajado en situaciones sociales, ya que habrás trabajado en ti mismo. Otra actividad útil es la autorreflexión. Dedica un momento al final de cada jornada para pensar en tus acciones y pensamientos. ¿Qué hiciste correctamente? ¿En qué puedes mejorar? Esta reflexión te brinda una mejor comprensión de ti mismo y ayuda a construir una base sólida de confianza interna. Aquí es donde entra el estoicismo. Los estoicos nos enseñan a enfocarnos en lo que está bajo nuestro control y a soltar lo que no podemos manejar. En lugar de angustiarte por la opinión de los demás, concéntrate en tu conducta y en tus propios estándares. Esta actitud no solo aumenta tu confianza, sino que también te vuelve más atractivo, ya que los demás pueden percibir cuando alguien está realmente tranquilo consigo mismo. Recuerda que la confianza es sutil, no es necesario hablar de tus logros o presumir. Simplemente hay que estar presente, ser genuino y mantener esa serenidad interna. La gente se siente naturalmente atraída hacia aquellos que emanan esta energía calmada y segura. Continuemos con el segundo hábito, que se refiere a la serenidad. La serenidad es sumamente cautivadora. Cuando estás sereno, irradias una sensación de seguridad y estabilidad. Esto es algo que muchas personas encuentran favorable. Una técnica útil es realizar respiraciones conscientes cuando sientas ansiedad o estrés.
Tómate un momento para detenerte y enfocar tu atención en tu respiración. Inhala profundamente por la nariz, llena tus pulmones de aire y exhala lentamente por la boca. Repite este proceso varias veces hasta que tu mente empiece a calmarse. Otra estrategia beneficiosa es aprender a aceptar lo que no puedes cambiar. El estoicismo nos enseña que muchas situaciones en la vida están fuera de nuestro control, como el clima, el tráfico y las opiniones ajenas. En lugar de frustrarte por estos asuntos, intenta aceptarlos. Pregúntate, ¿tengo control sobre esto? Si la respuesta es no, entonces déjalo ir. Esto no solo reducirá tu estrés, sino que también proyectará la imagen de alguien en paz con su entorno. Además, la serenidad se refleja en tu lenguaje corporal. Asegúrate de mantener una postura relajada, pero no desganada. Tus movimientos deben ser lentos y deliberados, evitando el apresuramiento o la nerviosidad. Mantén el contacto visual con los demás, pero sin forzarlo. Todo esto transmite que estás en armonía contigo mismo y con la situación presente. Al estar sereno, te conviertes en una persona que tiene control no solo sobre sí misma, sino también sobre las circunstancias. Las personas son atraídas hacia aquellos que pueden mantener la calma en medio del caos, ya que esto les brinda una sensación de seguridad y confianza. Recuerda, ser sereno no es igual a ser indiferente. Significa ser equilibrado y tener dominio sobre tus emociones. Esta cualidad, aunque silenciosa, dice mucho de tu carácter. Procedamos con el tercer hábito, la presencia. La presencia es algo que puede resultar complicado de describir, pero es sencillo reconocerlo al experimentarlo. Es esa habilidad de estar plenamente inmerso en el ahora, de realmente compartir el espacio con las personas y las circunstancias que enfrentas. Séneca, otro destacado estoico, mencionó que estar en todos lados es lo mismo que no estar en ningún lugar. Esto implica que cuando tratamos de dispersar nuestra atención en varias áreas, en realidad no estamos concentrándonos en ninguna. La presencia, por lo tanto, consiste en enfocarse completamente en el momento presente. ¿Cómo podemos desarrollar esta presencia? En primer lugar, practica el arte de la escucha. Cuando alguien te habla, presta atención real. No pienses en lo que dirás a continuación ni revises tu teléfono, simplemente escucha. Este acto no solo te hará parecer más atento e interesado, sino que también facilitará conexiones más profundas con los demás. Otro elemento crucial es ser consciente de tu entorno, observando los detalles de las personas y los lugares. No solo enfoques tu vista, realmente observa. Esto te ayuda a enraizarte en el aquí y ahora, lo que te permite responder de manera más genuina ante las situaciones. Además, puedes practicar la atención plena, lo que implica realizar actividades cotidianas con total conciencia. Podría ser tan sencillo como disfrutar de una taza de té. En lugar de apresurarte a beber, toma un momento para saborear el aroma, el gusto y la calidez de tu taza. Estas prácticas de mindfulness te entrenan para estar presente en cada instante. La presencia también se expresa a través de tu lenguaje corporal. Mantén una postura abierta y relajada, y muestra interés con tus gestos y expresiones faciales. Evita movimientos nerviosos o distracciones que puedan indicar que tu mente está en otro lugar. Cuando estás verdaderamente presente, la gente lo percibe, sienten que realmente importas, que te interesa genuinamente lo que tienen para decir. Esto genera una conexión más fuerte y profunda, la cual es esencial para un atractivo silencioso. Recuerda, la presencia no se trata de acaparar la atención, sino de estar completamente en sintonía con el momento actual y con las personas a tu alrededor. Es una cualidad poderosa que demuestra respeto y consideración, lo que resulta ser extremadamente atractivo. Continuamos con el cuarto hábito, la integridad.
La integridad es uno de esos principios esenciales que siempre brilla, incluso cuando no se menciona explícitamente. Se trata de vivir conforme a tus convicciones y principios, de ser honesto en todo momento. Como decía Epicteto, primero di a ti mismo quién serás y luego actúa en consecuencia. Esta frase nos recuerda lo crucial que es ser coherentes entre lo que creemos y nuestras acciones. La integridad no es algo que se pueda simular, debe estar profundamente arraigada en tu ser. Para fomentar la integridad, primero tienes que identificar tus propios valores y lo que realmente es significativo para ti. Estos principios deben guiar tu existencia. Tómate un momento para reflexionar sobre estas cuestiones y asegúrate de que tus acciones son un reflejo de tus respuestas. Además, cuando tus comportamientos están en sintonía con tus valores, irradias una autenticidad muy atractiva. Otro aspecto vital de la integridad es la honestidad, no solo con los demás, sino también contigo mismo. Esto implica reconocer tus errores y aprender de ellos. La gente tiene en alta estima a quienes son lo suficientemente valientes para admitir sus fallos y esforzarse por mejorar. Además, ser honesto te permite liberarte de la carga de mantener falsas apariencias, lo que te posibilita vivir de manera más auténtica y tranquila. La integridad también requiere que cumplas tus promesas y compromisos. Si dices que harás algo, asegúrate de hacerlo. Las personas valoran a quienes son confiables y constantes. Esto contribuye a forjar una reputación sólida y te destaca como alguien en quien se puede confiar, lo cual es extremadamente atractivo. Finalmente, la integridad se manifiesta en cómo te relacionas con los demás. Muestra respeto y compasión hacia todas las personas, sin importar quiénes sean o qué puedan ofrecerte. Esto no solo revela tu carácter, sino que también fomenta un ambiente de respeto mutuo y confianza. Al vivir con integridad, te conviertes en alguien con firmes principios y valores. La autenticidad y la honestidad atraen a las personas porque son cualidades que generan confianza y respeto. Al final del día, ser una persona digna de confianza y respeto es una de las formas más poderosas de atractivo silencioso. Continuemos con el quinto hábito, la autodisciplina. La autodisciplina o el autocontrol es una cualidad fundamental que no solo te hace más atractivo, sino que también evidencia una gran fuerza interior en un mundo donde muchas personas suelen actuar sin pensar. Alguien que demuestra autodisciplina realmente brilla. Marco Aurelio, uno de los más grandes emperadores estoicos, mencionó que posees control sobre tu mente, no sobre situaciones externas. Reconocer esto te brindará fortaleza. Esta frase nos recuerda que, aunque no podemos influir en lo que nos rodea, sí podemos gestionar cómo respondemos. Entonces, ¿cómo cultivamos la autodisciplina? Primero, es esencial aprender a identificar tus emociones sin dejar que tomen el control. Cuando enfrentes una situación difícil o desafiante, tómate un instante para respirar y analizar tus sentimientos antes de actuar. Esto no solo te permitirá mantener la compostura, sino que también evitará que digas o hagas algo de lo que puedas lamentarte. Practicar la paciencia es otra manera de fomentar la autodisciplina. Vivimos en un tiempo de gratificación inmediata, pero aprender a esperar y a ser paciente puede resultar sumamente beneficioso. La paciencia muestra que no estás en manos de tus deseos inmediatos y que tienes la disciplina para esperar lo que realmente vale la pena. La moderación es otro elemento esencial. Esto no implica privarte de lo que disfrutas, sino hallar un enfoque saludable, ya sea en la comida, las redes sociales u otras actividades. Practicar la moderación te ayudará a mantener un equilibrio sobre tus deseos y acciones. La autodisciplina también se manifiesta en cómo enfrentas críticas y conflictos. En lugar de reaccionar de manera defensiva o enojada, busca escuchar y considerar las opiniones de los demás, respondiendo de manera tranquila y lógica. Esto no solo lo demuestra,
sino que también te presenta como una persona digna de confianza y respetuosa. Ten en cuenta que la autodisciplina no se trata de suprimir tus emociones, sino de gestionarlas de manera efectiva. Es una evidencia de que posees control sobre ti mismo, lo cual resulta increíblemente atractivo. La gente admira a quienes pueden mantener la calma y actuar con consideración en todo momento. Continuamos con el sexto hábito, la gratitud. Esta virtud tiene el poder de cambiar tu vida y la forma en que los demás te ven. A menudo, nos fijamos en lo que nos falta o en aquello que deseamos. Sin embargo, los estoicos enfatizan la relevancia de valorar lo que ya poseemos. Séneca expresó que no es el que tiene poco quien es pobre, sino aquel que ansía más. Esta afirmación nos recuerda que la auténtica riqueza proviene de valorar lo que ya tenemos, no de anhelar constantemente. Practicar la gratitud nos permite enfocarnos en lo positivo, favoreciendo una mentalidad de satisfacción y tranquilidad interior. ¿Cómo podemos fomentar la gratitud? Una manera efectiva es escribir en un diario de gratitud. Dedica unos minutos cada día para anotar 3 cosas por las que te sientas agradecido. Estas pueden ser detalles pequeños, como el sol brilla en una mañana, o significativos, como la salud de un ser querido. Esta rutina diaria te ayudará a entrenar tu mente para detectar el aspecto positivo de la vida y a reconocer lo que tienes. La gratitud también se muestra en tus relaciones cotidianas. Expresa tu agradecimiento a quienes te rodean, desde familiares hasta desconocidos en una tienda. Un simple gracias puede tener un impacto enorme, haciendo que los demás se sientan valorados por sus esfuerzos y su presencia. Otra forma de practicar la gratitud es a través de la contemplación. Tómate un instante cada día para pensar en las cosas buenas que te han ocurrido, incluso en momentos complicados. Intenta encontrar al menos un aspecto positivo en cada jornada. Mantener esta actitud de gratitud constante te hará más optimista y positiva, características que son muy valoradas. Recuerda que ser agradecido no implica únicamente pronunciar palabras de gratitud. Se trata de vivir con una mentalidad de aprecio y satisfacción. Esta virtud no solo te aportará felicidad, sino que también te hará más atractivo a los demás. Continuaremos con el séptimo hábito, humildad. La humildad es una característica frecuentemente malinterpretada, aunque es inmensamente potente. Ser humilde no implica tener una opinión negativa sobre uno mismo, sino más bien pensar menos en uno mismo y enfocarse más en los demás. Epicteto afirmó que no es posible para un hombre aprender lo que cree que ya conoce. Esta afirmación nos muestra que la humildad es crucial para el desarrollo y el aprendizaje. Reconocer que siempre hay algo nuevo que absorber y que no tenemos todas las soluciones es un signo auténtico de sabiduría. ¿Cómo podemos fomentar la humildad? Primero, acepta que no tienes todas las respuestas. Esta realidad puede ser una de las más complejas, especialmente en una sociedad donde todos desean proyectar una imagen de experto. Sin embargo, aceptar tus limitaciones no solo te hace más accesible, sino que también te brinda la posibilidad de nuevas aventuras de aprendizaje y desarrollo. Otra forma es escuchar más y hablar menos. Permite que los demás expresen sus opiniones y experiencias sin interrumpir ni imponer tu perspectiva. Escuchar con la intención genuina de entender y no solo de contestar refleja respeto y consideración hacia los demás. La humildad también se manifiesta en cómo te relacionas con las personas, sin importar su posición o estatus. Trata a todos con la misma dignidad y respeto. Ten presente que cada individuo tiene su propia historia y algo valioso que contribuir. Esta actitud resulta muy atractiva porque muestra que valoras a las personas por quienes realmente son, no por lo que puedan ofrecerte. Además, es fundamental aceptar y aprender de tus errores. Nadie es infalible y todos cometemos fallos, la clave es cómo reaccionamos frente a ellos.
En lugar de justificarte o encontrar excusas, reconoce cuando te has equivocado y muestra tu disposición para aprender y mejorar. Esta apertura y honestidad sobre tus fallos es una gran muestra de fortaleza. Al practicar la humildad, te vuelves más genuino y accesible. Las personas se sienten cómodas a tu lado porque no hay presión de impresionar o competir. La humildad genera un ambiente de aceptación y entendimiento, lo cual es sumamente atractivo. Recuerda, la humildad no es sinónimo de debilidad, sino un indicativo de auténtico poder y confianza. Es la base para vivir una vida enriquecedora en aprendizajes y relaciones significativas. Continuemos con el octavo hábito, la paciencia. La paciencia es una cualidad que, a pesar de ser a veces ignorada, tiene un efecto enorme en la manera en que los demás te ven y en la forma en que conducimos nuestra vida cotidiana. Séneca expresó que el tiempo revela la verdad, una frase que nos recuerda que las cosas valiosas requieren tiempo y que la verdad y la claridad suelen aparecer con paciencia y dedicación. La paciencia significa esperar sin frustraciones, aceptar que las cosas necesitan su tiempo y mantener la serenidad mientras tanto. ¿Cómo podemos fomentar la paciencia? En primer lugar, es fundamental cambiar nuestra visión sobre el tiempo y nuestras expectativas. Solicitamos gratificación inmediata en un mundo actual, pero la verdad es que las experiencias más valiosas y significativas a menudo requieren dedicación y tiempo. Reconocer y aceptar esta realidad es el primer paso para desarrollar la paciencia. Otra herramienta útil es la práctica de la meditación y la atención plena. Estas actividades te permiten estar presente en el momento y a no apresurarte hacia el futuro. Cuando sientas impaciencia, tómate un instante para inhalar profundamente y conectarte con el presente. La meditación regular puede ayudar a tu mente a volverse más paciente y menos propensa a reacciones impulsivas. Además, ejercita la paciencia en tu rutina diaria. Esto puede ser tan sencillo como esperar en una fila sin mirar el teléfono, escuchar con atención a alguien sin interrumpir, o realizar una tarea sin apresurarte. Estas acciones pequeñas se suman y desarrollan tu capacidad para ser paciente en circunstancias más importantes y significativas. Recuerda, la paciencia no se trata solo de esperar, sino de cómo lo haces. Mantener una actitud serena y positiva mientras esperas denota una gran madurez y autocontrol. Las personas tienden a sentirse atraídas hacia quienes pueden gestionar la espera con elegancia y tranquilidad, ya que eso revela una fortaleza interna y confianza en el proceso. Cuando practicas la paciencia, proyectas la imagen de alguien equilibrado, seguro y en control. Gracias y no olvides suscribirte.